إنما الأعمال بالنيات. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Miagapuun ku Amirul Mukminin si Abu Hafs Umar ibn al-Khattab miyaswatun swallah pituruyan miyanagakan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madinian turuun mataan ayabu terimaan wallah ku mga galebek nasa kiap niyatanun sa suwaswat wallah gumataan ayabu mapambagian umani isa ku mga galebkian nasa kiap niyatan yanun sa suwaswat yan ku Allah nasa tawa ayan niyat yan sa kiyatugalin yan na unot yan ku Allah agu susugu yan nagyong kutwa kiyatugalin yan na miyabalo ya unot yan ku Allah agu susugu yan sambalasanun nasa tawa ayan niyat yan sa kiyatugalin yan na pantag ku dunia sa kaparulian yanun udi na pantag sa bai ya pengarumaan yan nagyong kutwa kiyatugalin yan na miyabaloy para sang kutwa piniyat yan na initugalin yan. Miagapuun ku Amirul Mukminin si Abu Hafs Umar ibn al-Khattab miyaswatun swallah pituruyan miyanagakan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madinian turuun mataan na ayabu terimaan wallah ku mga galebek nasa kiap niyatanun sa suwaswat ku Allah gumataan na ayabu mapambagian umani isa ku mga galebkian nasa kiap niyatan yanun sa suwaswat yan ku Allah nasa tawa ayan niyat yan sa kiyatugalin yan na unot yan ku Allah agu susugu yan nagyong kutwa kiyatugalin yan na miyabalo ya unot yan ku Allah agu susugu yan sambalasanun nasa tawa ayan niyat yan sa kiyatugalin yan na pantag ku dunia sa kaparulian yanun udi na pantag sa bai ya pengarumaan yan nagyong kutwa kiyatugalin yan na miyabaloy para sang kutwa piniyat yan na initugalin yan.